terbang tinggi di langit. Aku berpikir, enak dia jadi burung. Bisa pergi kemana saja tanpa takut jatuh. Tapi ternyata burung juga belajar kok. Mereka mengepakkan sayapnya sampai akhirnya bisa terbang. Kadang mungkin mereka juga jatuh, tapi mereka mencoba lagi. Dan mereka tidak sendiri, mereka terbang bersama, saling mengikuti, saling menunggu. Kali burung aku belajar untuk berani mencoba, untuk tidak takut kalau belum bisa, dan untuk terus mencoba lagi. Pelan-pelan, mungkin suatu hari nanti kita juga bisa terbang dengan cara kita sendiri.